Апат-ҫимӗҫ пӗтсе ларас хӑрушлӑх ҫук, ҫапах та хӑшӗ-пӗри хутаҫ-хутаҫӗпе кӗрпе, тӑвар, сахӑр туянать. Ҫак пӑтрашу коронавирус чирӗ алхаснипе ҫыхӑннӑ. Хӑш-пӗр лавккасенче тата аптекӑсенче хаксем ӳстернӗ сас-хура та тухрӗ. Халӑх тӗрӗслевӗн хастарӗсем тата манӑн ӗҫтешсем Шупашкарти суту-илӳ вырӑнӗсене ҫитсе килчӗҫ. С коронавирусом все связано с дефицитом товаров, товаров первой необходимости. Какие цены, повысили цены, не повысили цены. Шупашкарта шӑв-шав пӗрремӗш кун ҫеҫ мар. Лару-тӑру тӗрлӗ лавккара тӗрлӗрен. Кунта, калӑпӑр, сахӑрпа тӑвар ҫителӗклех, анчах кӗрпесем сахалтарах. Хура тулӑ кӗрпи лавккари ҫӳлӗксенче ҫук. Ҫапах та кунта хак вырӑнне тавар ҫул ҫинче тесе ҫырнӑ. Лавккара пӗлтернӗ тӑрӑх, кӗрпе Чулхуларан е Мускавран паян-ыран ҫитмелле. Кӗрпене паян илсе пӗтернӗ иккен. Тавар пӗтессине шутлама та пултарайманнине калаҫҫӗ сутуҫӑсем. Тӗрӗслекенсем кӗрпе ҫуккине тӗне ӗненекенсен типӗ тытмалли тапхӑрпа та ҫыхӑнтарчӗҫ. Вӗсем илсе пӗтернӗ ахӑртнех. Сывламалли питлӗхсем аптекӑра паян та ҫук. Кун пирки ҫырсах пӗлтернӗ. Вӗсем 3 кун каялла пӗтнӗ иккен. Чир мурӗпе хаксем улшӑнманнине шантарчӗҫ. Пур пулнӑ лавккасем те хаксем ӳсменнине калаҫҫӗ. Ҫапах та туянакансен шухӑшӗсем урӑхларах. Вӗсем сахӑр хакланнине палӑртаҫҫӗ. 26,50, 28,50, уже сегодня, вчера уже было 30 рублей. В течение 11 Уже дней сколько раз поменялось? На 5 рублей уже повысилось. Почти. 22 было. На 8 рублей повысилось. Вот сразу. За 11 дней. Пӗтӗмӗшле илсен илекенсем лӑпкӑ. Килте пӗтнӗ, ҫавӑнпа илтӗм. Тепри ӗҫе валли. Ун пек илместпӗр. Килте веҫех пур. Кӗрпесем, мӗнсем илсе хуман, сахӑр та илсе хуман. Чараҫ урама ҫӳреме. Ҫӗрулми пур. Тӗрӗслекенсем лавккасенче е аптекӑсенче хак ӳсме сӑлтав ҫуккине палӑртрӗҫ. Ҫавнашкал тӗслӗхсене тупса палӑртсан вӗсене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков.